Shout out Waray-Waray Channel, naputol kasi kanina yung LS ko. Nalubat ako. Welcome, welcome. Pasok lang po kayo, mga kapatid. Shout out. Shout out Waray-Waray Channel. Thank you sa pagpunta. Maraming salamat po. Hello, Waray-Waray Channel. Ada ka pa, day? Sasampay la ako. Sasampay la ako nak nilabhan. Shout out, Waray-Waray Channel. Magsasampay la ako akon nilabhan. Ha? Patamsak naman po. Shout out, pasok lang po kayo, ha. Didi la ito ha, ano, didi la ito ha sala, Waray-Waray Channel. Ada ka pa, Siskat. Hello, welcome. Good evening. Pasok po. Hi, hello. Hello, everyone. Pasok lang po. Hello, good evening. It's so Hello, hello, hello. Walang naliligaw. Pasensya na kanina kasi nabigla na-lowbat ang cellphone ko, kaya na-lowbat ang cellphone ko kanina. Maraming salamat po sa nanood ng LS ko. Thank you. Kahit isa lang ang tao ko. Thank you so much. I love you. Waray-Waray Channel. And everyone. Salamat po sa mga nag-BG. BG, BG. Diyan, thank you. Thank you so much for watching. Love you guys.